شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kita buliki sedikit lah. ومنها, dan di antara sehalus-halus riya, riya yang disebut dengan syirik khafi, yang mana riya itu adalah sifat yang tercela, handak minta lihat, yang dapat diartikan bahwasanya inya merasa kawa melakukan amal ibadah atas daya dan upayanya sendiri, lupa akan pertolongan Allah. Di antaranya العبادة بقصد التقرب من حضرة الله تعالى، فإن ذلك كالعمل بأجرة. العبادة بقصد التقرب, beribadah dengan kasad, dengan niat, dengan tujuan taqarrub. Taqarrub itu bisa diartikan minta balas supaya parak, atau bahasanya minta sebuah pangkat, baamal supaya dapat pangkat parak من حضرة الله تعالى, daripada hadrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإن ذلك كالعمل بأجرة, karena baamal karena minta pangkat itu كالعمل بأجرة, seperti baamal minta upah, sehingga hilang ikhlas. قالوا, berkata mereka para ulama tasawuf, وهذه العلة أخفى العلل. Ini penyakit sangat samar penyakit. وربما ترقى صاحبها إلى قريب. وربما, terkadang, ترقى صاحبها, kawa naik yang beisi niat seperti itu, إلى قريب, kepada pangkat parak, من حضرة الله تعالى, daripada hadratnya Allah Ta'ala. فيقال له, tetapi mereka sudah kawa menempati makam parak, tapi dikata kepada mereka, ارجع, bulik ikam, kembali ikam, لست من أهلها, engkau bukan ahlinya, engkau tidak pantas mendapatkan pangkat parak karena masih merasa kawa baamal. إنما أهلها, hanya saja orang yang pantas mendapatkan pangkat parak dengan Allah, من يعبد الله تعالى, orang yang beribadah kepada Allah Ta'ala, امتثالا لأمره, karena dasar bujur handak maasi lawan perintah Tuhan. ووفاء لواجب حقه الله تعالى, dan sekedar melaksanakan kewajiban dari Allah. Itu niat orang beribadah. Ini kalau boleh dibandingkan, orang itu baamal handak minta karamat. Nah, itu sama tak? Maamalakan wiritan supaya kawa bajalan di atas banyu, misalnya. Minta amalan lalu diamalakan wiritan supaya tahan tungkih, tahan tembak, tahan timpas, tahan suduk. Maamalakan sebuah amalan supaya inya dapat karamat kawa mulai sini sedetik langsung ke Makkah. Itu namanya baamal handak karamat. Bila handak karamat, berarti kada mahandaki ridha Allah. Bila kada mahandaki ridha Allah, berarti di situ inya kada ikhlas. Nah, itu nang dikhawatirakan oleh para ulama-ulama tasawuf. Mudahan kita ikhlas beribadah. Ya, kada handak minta apa-apa kita, sekadar menjunjung perintah Tuhan. Titik kok. Nah, ya kan? Itu pang tugas kita jadi hamba. Kalu pang nolongi urang supaya dibalas urang kada, babagi duit supaya dicoblos urang kada jua. Napa nang dicoblos-coblos? Ya kan? Manolongi urang supaya ditolongi urang jua kada jua. Karena inya jarnya semata-mata menjunjung perintah Allah. Bila Tuhan himung, Nabi himung, udah selesai itu. Selebihnya daripada itu urang mambalas syukur, bila kada mambalas ora popo. Ya kan? Kada ribet inya hidup tuh, kada ribet. Sama tadi bandingan handak minta karamat supaya bejalan di atas banyu, tadudi, tadahulu itik, bejalan di atas banyu tuh kada bewirit-wiritan inya. Iya kan? Kada bewirit-wiritan, kalu pang itik bacaratip atas. Kada. Kalu pang misalnya itik membaca dalail saban malam sahatam, kada. Bisa aja bejalan di atas banyu, ya kan? Supaya tahan dalam banyu, ya tadung kurang apa? Tadung tu waluh, ya kalu lah. Iwak pulang supaya tarabang, ya tadahulu burung, ya kalu lah. Supaya tahan timpas, tadahulu batu, tadahulu wasi. Nah, jadi kita kada minta apa-apa di dalam amalan, hanya sekedar ini nah yang disuruh oleh Tuhan, aku melaksanakan. Mudahan, ya kan. Nah, itu nang semalam lah, sekadar manahapi. Nah, kemudian sambungannya wa minha, di antara riya yang halus yang terkadang orang awam kada menyadari. Iddi'aul maqamati, mengaku-ngaku beisi makom, mengaku-ngaku beisi pangkat. Yang handak tahu aja pangkat bunda di sisi Allah, Qutubul Ghaus wa Qutubul Aqtab, raja daripada segala raja para wali. Bungul, mengaku-ngaku beisi makom padahal kada beisi. Nang beisi makom aja mereka mahadang perintah dulu hanyar membuka. Saurang nang kada beisi ni muntung besangkadi, besangkadi ya ngarannya, gatal nang bekisah. Nah, sama itu tuh. Jadi jar mengaku beisi makom qabla bulughiha, padahal belum inya sampai ke makom itu, au ba'da bulughiha, atau sudah jua inya sampai ke makom itu. Walam yu'dzan lahum, walhal tidak diizini lahum bagi mereka, fi izhariha, pada menampaiakannya. Summa anna dzalikal mudda'i, kemudian bahwasanya dzalikal mudda'i, itu orang yang mengaku-ngaku beisi makom atau mengaku makom padahal kadada izin mengisahkan, yu'aqabu, diberi Tuhan siksaan. Apa siksaannya, azabnya? Bihirmani madda'ahu, dikalang Tuhan pangkat nang dikakuinya. Selamanya orang nang mengaku wali kada mau jadi wali. Padahal inya belum wali, mengaku wali, selamanya orang tu kada mau jadi wali. Naudzubillahi min julak. Ya kan? Berarti nang aman tu dasar orang nang ranai jua. Biar banyak beisi amalan, nang paling aman tu baranai. Datang haji. Nang aman itu urang nang kada tapi banyak pandir, kecuali urang betakun handak tahu, kisahakan seadanya. Nang loco tu urang kada betakun, sidin nang kalantihan. Palalau, palalau. Nyawa tahu lah jar. Unda di Makkah, uma nyawa sasat jar. Sakalinya tahulah nyawa sasat unda ke mana? Sasat ke dalam Ka'bah jar. Man, begisah. Lawan dusta-dustanya tu. Talalu jua pang bekisah ya kalo. Urang kada betakun, saurang bekisah, itu ngarannya ada mancungul dalam hati ini supaya dipuji urang, "Duh, pian untungnya pian tamasuk ke dalam Ka'bah situ. Iih, ngalih mancari urang nang kaya itu, kaya pian ni, bisa pian ni wali." Wah, itu nang dikahandaki. Jaka inya tu baucap, jaka hanyar nyawa tahu jar. Nah, iih, ganal lubang hidung pada lubang muntung, malarak hidung ni, Bapak. Ya Allah, ya Rasulullah. Itu nang dikhawatirakan bekisah-kisah itu. Apalagi bekisah makom, mangaku polisi, mamakai baju polisi tanpa izin, tangkap urang. Ya kah? Dan di-blacklist polisi, kada kawa selamanya jadi polisi. Inya penjahat mengaku polisi. Iya kah? Fala yanaluhu ba'da dzalika abadan, maka tidak akan mendapat ia akan itu maqam, ba'da dzalika, sesudah inya mengaku-ngaku, abadan, selamanya. Kama jurriba, sebagaimana yang telah fakta terbukti. Jurriba itu sudah terbukti faktanya. Bila mengaku, kada mau dapat lagi pangkat itu. Nah, iya kah? Ngalih ai lah, ngaran tadi kada mangaji, kada menuntut, kada belajar, lalu tasalah dalam bagawi, dikira bujur ai sudah. Sakalinya menurut pendapat-pendapat orang-orang yang sudah sampai di hadrat Allah, itu masih tasalah, itu masih tagalingsir. Hanyar sahari jadi guru, guru honorer jua pulang. Ya kah, belum begaji nang kaya urang. Dikiau oleh nang uma. Tuh, ambilakan pang abah anu anduk, kada mehirani. Dikiau oleh kuitan kada mehirani. Talu ampat kali sudah mangiau, paham nang uma. Oh, abahnya anak kita sudah jadi guru. Jadi guru anak kita. Oh, mintu jar nang abah. Oh, jar. Ambilakan pang anduk abah, mau ancap meluncat, rupanya handak minta kiau guru tadi. Nah. Hanyar sahari jadi guru honorer, begaji haja belum lagi. Sudah koyoknya setengah mati. Ya Allah. Nah, itu pang lah ngalihnya urang kada mangaji. Jadi yang kita menuntut ilmu ini supaya kita tahu mana nang bujur, mana nang salah. Bahkan terkadang, ini terkadang ada yang menurut pandangan orang awam itu masih dianggap dimaafkan. Tapi di kalangan orang yang sudah dekat dengan Allah, itu kada lagi dimaafkan. Maksud kada dimaafkan itu dianggap salah. Itu babnya kena anu, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Orang jauh masih dianggap bujur, tapi bila orang parak nang menggawi, kaya salah besar. Kaya salah besar. Contoh sederhana, sebagaimana Nabi Daud. Nabi Daud alaihissalam buka kitab tafsir, di situ mencaritakan Nabi Daud ini beisi menteri. Menteri itu apa jabatannya? Jaka ibarat raja itu ada nang menjabat di bawah menteri ngarannya. Ternyata Nabi Daud melihat bini menteri ini bungas. Padahal Nabi Daud sudah beisi bini 99 ikung. Nabi Daud lah, Nabi Daud, jangan mahayal pian Nabi Daud ni napa jamunya jar. Jangan dihayal, atau kaya apa Nabi Daud ni sawat lah beselawar aja. Nabi Daud itu memang syariat zaman itu boleh menikah dan kawin lebih daripada satu, bahkan lebih daripada empat, ya kah? Beda lawan syariat kita. Syariat kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh lebih pada satu, tapi jangan lebih pada empat. Itu pun bagi orang yang adil, yang adil. Bila kada adil, kada sanggup adil, kena ai dulu begamat, ya kah? Tahani ai dulu. Bahkan Nabi manyindir dalam kitab Irsyadul Ibad, bila kada adil, jar Nabi, lawan bini ni bilanya labih pada seikung, di akhirat kena ketahuan bejalannya timpang. Timpang bejalan, timpang sabelah. Nah, cucuk ai guru ai, jar, ada anu kami, bini sidin ampat bejalan timpang, itu penyakit sidin. Kada itu di akhirat, kena di akhirat. Tahuannya di akhirat. Maksud adil tu anu bukan masalah cintanya, anu rumahnya, kediamannya adil, ya kah? Giliran adil, beri duit ongkos adil. Nah, itu maksudnya. Jadi Nabi Daud waktu itu mahandaki lawan bini menteri ini. Ada terlintas hati mahandaki lawan bini menteri ini. Ya kah? Terlintas itu aja. Lalu ditagur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan jakanya urang awam tuh biasa ai, ngaran terlintas lah, geritik itu kan wajar ya lah, melihat bungas tadi. Ditagur oleh Allah dengan dikirim dua malaikat. Dikirim dua malaikat bebahasan, beisi masalah, lalu datang ke wadah Nabi Daud. "Wahai Nabi Daud, putusakan pang masalah kami." "Apa masalah buhan ikam?" jar Nabi Daud. "Ulun beisi masalah lawan syarikat ulun. Ulun beisi kambing saikungannya, wahai Nabi Daud. Ada kawan ulun ni 99 beisi kambing. Malahan inya nang handak maambil kambing ulun. Ulun saikungannya beisi, inya nang maambil." Apa jar Nabi Daud? "Berarti kawan ikam ni zalim." Pandir sidin kawan ikam ni zalim, langsung sadar sidin ada tegeritik mahandaki bini kawan. Sorang 99 beisi, kawan saikungannya bini, iya handak diambil. Langsung Nabi Daud ditagur oleh Tuhan, sujud sidin beistighfar 40 hari kada beampihan menangis. Nah, itu ngarannya hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nah, ya kah? Nang di muka belajaran lawan guru, ya kah? Kada sama lawan nang di belakang. Mun di belakang mungkin kawa aja behunjur-hunjur, makan snack, karipak-karipik karupuk. Ha, acil-acil besangu karupuk aja makan di belakang situ. Ya kalo lah. Tapi mun sudah di muka behunjur, beroko pulang sidin. Nah, itu lain sudah anunya, sorotannya lain. Ya kalo, itu dalil bahwasanya ada orang parak itu terkadang sorotannya talabih pada orang nang tajauh. Ya kalo. Di belakang sambil bepandiran mungkinnya kada tesorot, tapi kalau sudah di muka disorot. Itu ngarannya hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nabi Adam, padahal hikmat Nabi Adam sidin memakan buah nang di pohon khuldi itu, ya kan, nang dingarani oleh syaitan nih. Padahal hikmatnya ganal, terjadinya alam semesta yang beisi dengan anak cucu sidin dan melahirkan di situ nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatap disuruh Tuhan minta ampun. Padahal Nabi Adam tuh kada salah karena ijtihad. Buka tafsir Jalalain. Apa ijtihad Nabi Adam? Nabi Adam beijtihad bahwa ketika iblis merayu Nabi Adam dengan Siti Hawa dengan kalimat, "Wallahi, wahai Nabi Adam, demi Allah nah, ni pohon, pohon ini bilanya ikam makan ini sudah aman." Inya memakai nama Allah, lalu beijtihad Nabi Adam, berkat jar Nabi Adam ni beijtihad, inya membawa ngaran Allah, kada mungkin iblis berdusta, makan sidin. Cuman mencicipi jua, dzaqa, kalimatnya dzaqa. Dzaqa lain akala, akala membentas ngarannya. Kalau dzaqa tu mencicipi. Ya kah? Mencicipi, merasai jar Nabi Adam. Nah, ya kah? Imbah sudah tamakan, kanapa jar Tuhan ikam makan? Ulun Tuhan ai kada mengira ada urang nang berdusta atas nama pian. Iblis tadi awal-awal orang nang berdusta atas nama Allah, iblis laknatullah. Nah, jangan alaihissalam. Iblis tu nang wallahi, billahi, tallahi, tanya berdusta. Bukan iblis aja tadi. Badusta dengan nama Allah. Ya kah? Kada mengira ulun Tuhan. Saking takzimnya Nabi Adam lawan nama Tuhan sama itu tuh. Ulun beisi guru, ternyata ulun takzim lawan guru ulun. Ada kawan, kawan ni kita tahu ya, kawan ni anu jahat lawan kita. Ujar guru, bujuran tuh ujar guru, bujuran dinya. Ujar guru, ikam dipanggil oleh guru, takzim kita lawan guru tadi nang maulah kita datang, bukan karena kawan nang jahat tadi. Itu Nabi Adam bukan mandang iblisnya, mandang wallahinya. Nah, ya nang itu tadi pang disangui jua pang oleh Tuhan. Ya kalau lah nah baca nih damai, nah ikam sudah keluar pada surga, baca ini supaya diterima taubat. Nah, bilanya mengisahkan nabi-nabi, mengisahkan sahabat-sahabat, apalagi istri Nabi, mengisahkan, memburukakan mereka, buka kitab fikih, hukumnya membawa kepada kafir. Jangan dipadahkan Nabi Adam tamak. Tamak Nabi Adam itu jar sudah banyak nikmat di surga, buah khuldi pulang diambil. Itu ngarannya anu menghinakan lawan Nabi Adam. Hukumnya bisa membawa kepada kafir. Nah, jadi hati-hati kita ngisahkan Nabi, ngisahkan sahabat, ngisahkan istri-istri Nabi. Beilmu jua ya kalau lah. Nah, itu maksudnya bahwasanya terkadang mereka itu maipi'i banar nang supaya jangan tasalah baamal, supaya kita nang urang awam ini perasa kita bujur ternyata kada bujur. Hati-hati banar kita dalam beribadah. Nah, terus, wa minha, dan di antaranya lagi riya nang halus banar riyanya. Mahabbatu ittila'in nasi 'alal ibadati. Ketuju diketahui oleh manusia. 'Alal ibadati, atas ibadatnya, wa ghairiha, dan selainnya. Nah, termasuk riya jua, syirik khafi jua. Katuju banar diketahui urang tuh amalan sorang. Padahal urang-urang bahari buka kitab Ilmu Nibras, di situ di antara nasihat sidin, orang-orang dahulu bila ditakuni guru tuh nah amalan sidin behimat banar menyembunyiakan. Guru, apa amalan pian jadi pian dapat makom ini? Sidin tuh berjuang tuh lawan nang di awak ni nah geretek supaya jangan ada minta puji. Bilanya ada geretek handak minta puji, wassalam, hancur amal ibadat, ya kalau lah, hancur amal ibadat. Toh seandainya si murid dasar handak tahu, handak maamalakan wirid paguruan, sampaiakan, tapi inya sudah berjuang di dalam diri, artinya jangan sampai minta puji. Nah, kaya itu. Jangan sampai minta puji. Amalanku salawat, amalanku Quran, amalanku dalail, amalanku burdah. Silahkan, ya kah? Tapi nya sudah hatinya jangan sampai handak minta puji. Karena di antara riya itu ketuju dipuji. Maksud ketuju dipuji, diketahui urang tuh ketuju amalan. Oh, pina habang ih mata, jar. Iya, malam tadi unda jar betahajud kada kawa guring. Handak banar diketahui urang tuh. Diketahui urang tuh handak banar. Ada nang model memancing, nyawa jar anu sehari Quran berapa jar? Oh, jar kawan aku sehari Quran kada banyak kada pang, asal ada aja terbaca seayat dua ayat. Oh, supaya urang betakun jua, pian pang seapa amalan? Aku mun kada hatam kada guring malam tuh. Oh, itu kehandaknya. Pancingannya itu nah, ya kalau supaya urang betakun pulang apa amalan pian. Nah, ini ngalih ini. Iya kah? Hanyar setahun misalnya sekolah di pondok, bulik ke kampung, handak banar diketahui urang bahwa sorang ni urang nang bisa. Belum lagi maghrib, duduk sudah di pasahapan inya. Ih, urang nang masih maayat aja duduk di pasahapan paimaman sudah. Urang kada menyuruh lagi. Nah, setahun aja hanyar, ya kalau lah. Ajan urang, qamat urang. Urang kada menagur, kenapa urang kada menagur? Wajar aja urangnya di paimaman ini sakulah. Nah, ya kalau lah. Mbah qamat berdiri inya. Berbalik ke belakang. Rotakan sof aja. Pakai ro, pakai ro. Rotakan sof. HP matii. Kada gagampangan, belum kaya wali kutub pang sudah. أصلي فرض المغرب ثلاث ركعات مستقبل القبلة أداء إماما لله تعالى. الله أكبر. Oh, asa di Makkah jar urang han, pulang di belakang. Kada tahu pada batal, batal hatinya daripada ikhlas. Nah. بسم الله الرحمن الرحيم. Kada salah, ini kada salah. Bacaannya bujur, tajwidnya bujur. Di mana salahnya? Koyoknya tu nang salah. Koyoknya nang salah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jar urang di belakang. بسم الله الرحمن الرحيم. Yasin. Uma, Yasin magrib. Ya Allah. Ayat kedua Tabarak. Tuntung tiga rakaat salam. Habis urang di belakang bulikan. Ya Allah. Kada salamat hati nah, kada salamat, kasihan. Bujur aja sembahyangnya bujur, tapi kada salamat. Biar ngaran salamat munnya kaya itu sembahyang. Iya kada. Ada urang-urang bahari itu bila sudah tegeretek mangaji nih, handak belagu tapi tegeretek handak minta dipuji, wah kada jadi belagu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Kenapa jar urang kada belagu? Kada papa. Urang handak menyelamatakan hati, kada menyelamatakan nang lagu, kada menyelamatakan hati. Ya Allah, amalan itu dinilai dalamnya nang bagus, bukan luarnya nang bagus. Lebih-lebih kawa bagus keduanya, begini ai. Ya Allah. Ajan bila tegeretek handak belagu, kada belagu sidin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal bagus suara sidin. Cuman tegeretek aku ajan supaya dipuji urang, kada jadi sidin belagu. Ada nang ngaran urang awam nih ya Allah. Magin tegeretek handak dipuji, magin maayak. Ajan. Sebilah roko Surya kada habis. Anu, ajannya sudah habis sebilah roko Surya. Berarti lawas banar. Ajan lawas banar. حي على الصلاة. Itu apa kasidah? Kelawasan hayya 'alas shalah itu ayak banar, uma jar urang ini. Jaka subuh tuh parak timbul matahari sembahyangan sidin ajan. Bukan ajannya yang salah, bukan lagunya yang salah, bukan maayaknya yang salah. Hatinya handak minta dipuji, itu nang dibujuri. Itu am jadi kita mangaji bab riya ini. Nah, mudahan ikhlas kita baamal. Ya kan? Berarti nang selamat itu, nang selamat, nang kada ganal bebannya tuh, jangan banyak menampaiakan dulu. Bila handak menampaiakan, cukup-cukup bahan handak betampai, ilmunya sudah pas. Nah, ini ada jua nang kisah kada betampai tapi kada beilmu, tatap hukumnya kada ikhlas. Kaya apa contohnya? Marandah di tangah urang banyak. Marandah di tangah urang banyak hukumnya sombong. Iya, amun unda ni jar penyembahyang katapi cangkal, puasa katapi mau cangkal. Iya, amun unda ni, unda ni pang di kampung paling bungul sudah jar. Tangah urang banyak nih, tapi inya niatnya tujuannya, wah kada jar urang pian ni ahli ibadah, pian ni ahli puasa, pian ni ahli sembahyang, pian ni pokoknya nang kapanutan kami tu pang di kampung. Dasar itu kahandaknya supaya urang mamuji, dalam marandah handak naik nama inya. Kada beilmu tatap ai salah jua biar marandah, ya kalo lah. Sampai-sampai tu almarhum guru menjelasakan bilanya jar sidin kita baca Quran kah, berdakwah kah, berceramah kah, lalu kita menangis. Menangis itu jar sidin mun kawa dihaur, ditahani. Kenapa? Beban beratnya menyandang supaya jangan dipuji. Ngalih. Ya kan? Membaca Quran kisah ajab. Menangis sidin. Sidin menangis. Itu berat beban supaya hati ini jangan minta dipuji, itu berat. Ya kah? Berat banar. Makanya ketika mereka timbul rasa itu, mereka mengubah-ubah kaya apa caranya supaya jangan menangis. Almarhum Guru Sekumpul ketika sidin bakasidah, baca syair, timbul sidin isak-isak handak menangis, nangis nang kada diulah, nangis nang dasar bujur timbul dari rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tu marina sidin mengibit di tampaha, pakai batis mengibit. Arwah Guru Seman. Nah, mengibit supaya apa? Supaya menjagakan hati kamanakan. Jadi jaka ibarat manangis jua, manangis gara-gara takibit. Nah, iya kah? Hen, marina jagaakan. Pas sudah Guru Seman meninggal, kadada nang manahani lagi, ya nang sidin manangis dasar kada kawa ditahani. Bukan karena handak minta dipuji, kada, dasar timbul dari rindu, syauq, ya kah? Syauq. شوقا لتلك الديار. Ya kah? Dasar bujur rindu nih, Bapak. Mahutbah tu sama, ya kalo bilanya timbul handak minta dipuji, baubah tu sidin lawan kalakuan kaya apa caranya supaya jangan handak minta dipuji, itu nang bahimat sidin jaga. Baca khutbah kisah kematian kah, kisah kubur kah, nangis sidin. Cuman bisa jua sidin menangis kada gara-gara itu, ya kalo, sakalinya ditakuni urang, "Kenapa guru pian menangis mahutbah tadi?" "Kada apa-apa," jar sidin, "aku tadi di muha, di hadapanku tu nah ada urang bejanggut." "Kenapa guru?" "Aku mantuk kehilangan kambing Kamis tadi," jar sidin. Kamis kehilangan kambing, Jumahat suruh urang mahutbah, ada urang nang di muka kaingatan sidin, musyahadah jar sidin. Iya nang aku menangis di sini mahutbah, kadanya gara-gara khutbah kematian itu pang jar sidin. Hen pulang. Kada menghina nang bejanggut, kadalah, kebetulan kisah aja. Kebetulan kisah aja. Hen lah. Macam-macam aja. قال الشيخ أبو الحسن الشاذلي, berkata Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala, mudahan dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. من أضر شيء على المريد, di antara yang paling mudarat sesuatu, على المريدين, atas murid-murid, pelajar-pelajar, الإكثار من الأعمال الصالحة, memperbanyak daripada amal-amal saleh. لعله يحمد على ذلك, supaya dipuji orang atas itu amalan nang banyak. إذ لا يزداد بكثرتها, karena tidak bertambah, بكثرتها, dengan banyaknya amal itu tadi, إلا, kecuali nang bertambah, طردا ومقتا, penolakan dari Allah, ومقتا, dan kemurkaan dari Allah. Kenapa jadi bertambah murka Allah? Kenapa jadi bertambah penolakan dari Allah? Padahal banyak amal ibadahnya, karena sebuting perusaknya minta dipuji. Minta dipuji itu nang kesalahannya. Ya kah? وهذا يخفى على كثير من المريدين. Dan ini penyakit, يخفى, samar, على كثير, atas kebanyakan, من المريدين, daripada para penuntut-penuntut, para santri-santri pelajar. ومن هنا, dari sinilah, أوجبوا, mewajibkan mereka, على المريد, atas para murid, Al-israra bi amalihi, menyembunyiakan dengan amalannya. Nah, ini jalan awal. Hasba taqatihi, sesuai kemampuan inya. Hatta yaqwa wa yatamakkana, sampai amalan itu yaqwa, mantap, wa yatamakkana, dan kuat atau stabil. Bila sudah kita di hati nih sampai kepada pengetahuan bahwasanya kita mengobati hati kita, kada lagi minta dipuji, aja situ tampilakan, aja situ tampilakan. Sebagaimana Syekh Saman Al-Madani ketika sidin menceritakan tentang karomat sidin, ya kah? Sidin itu sudah menuju kepada makom yang boleh berkisah kelebihan karena sidin sudah sampai makomnya kada lagi menceritakan diri. Sudah fana di dalam makom, sudah sidin sampai kepada aku kadada beisi kisah, aku kadada beisi cerita. Dari ujung rambut sampai ujung batis yang ada cerita hanya kebaikan Allah yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi berkisah mengisahkan Nabi. Aku, jar Syekh Saman, di antara kelebihan yang Allah berikan kepadaku, nah, ya kah, bila ngaranku dipanggil, maka aku akan datang menyelamatkan inya. Ya Saman, ya Saman, ya Saman. Ya kah? Kenapa sidin jadi wani beucap nampilakan diri? Karena lain diri sidin lagi nang sidin tampilakan. Sidin telah sampai kepada menampilakan cerita Allah dan cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kita nih mun berkisah, kisah kita, nah itu pang tapelampangnya. Unda nikam, nah unda nikam nih, ya kah? Babahaya banar, bahaya banar. Nya kada beilmu tadi, ya lah. Ngaran kada beilmu nih manyurangan salah, bekumpul urang salah, bekisah salah, bediam salah. Nya kada beilmu. Handak umpat urang membaca Yasin di tangah urang banyak karena kada paham, pasti salah. Napa-napakah kena salahnya, nama ambil jua ka Yasin. Bulak balik, bulak balik, kada dapat bacaannya. Napa bisa aja kada baca. Maka tabalik ka pulang sampai itu baca. Ditagurnya oleh kawan di higa, "Wal, wal," jar, "tabalik Yasin." Jawabannya napa? Sudah mahir bubujur jar. Mahir bubujur di mapa? Ya Allah. Pokoknya itu tadi pang, bilanya kada beilmu, bahaya. Nah, bahaya. Salah tarus tuh pang. Salah tarus. Sekali lagi, sekadar nasihat sederhana yang disampaikan oleh guru-guru kita, ilmu yang kita dapat semata-mata untuk menimpas kepada diri kita, bukan nimpas urang. Urang terserah kayapakah inya, karena inya punya hak jua atas dirinya. Kita kada punya hak atas orang lain. Hak kita untuk diri kita aja bujurakan dahulu. Aku nih masih ria kah? Kada. Ya kah? Jadi bilanya kita masih handak belatih-latih supaya ikhlas, nang aman, nang aman. Yang aman itu muntung kada bekisah. Kada bekisah. Puasa Senin Kamis, gawi aja. Bahkan labihi pada itu kada apa-apa. Banyaki aja puasa, banyaki aja betahajud, banyaki aja beduha, banyaki aja besedekah. Tapi ranai-ranai. Karena kita belum sampai kepada makom nang kita ini anu mencari ridho Tuhan. Terkadang bila urang anu kita ni betampai lalu aja mencungul handak minta puji. Nah, handak minta pujinya itu nang salah. Pina karing lah jar bibir, puasa kah nyawa jar, kada tuh sariawan. Nah, padahal puasa ya kalau. Kenapa gerang? Karena kita kada handak terlibat, terlibat di mana handak bekelahi lawan geretik hati nang katuju dipuji ini. Berat banar urang nang betampil itu, berat, berat. Ada nang urang bahari baamal, bini guring, keluar sidin pada rumah. Kesana kemari, ke langgar-langgar, ke masjid-masjid sembahyang. Bulik bini masih guring lagi. Bini kada tahu pada laki ini baibadah. Saking urang ini menyembunyikan lawan amal ibadat, bini nang behigaan guring itu kada tahu. Allahu Akbar. Pada kita ni nang di ujung dunia ya tahu lawan kita. Itu ngalih. Ya siapa seorang jua nang mahandaki. Mun urang dasar tahu kita kada handak itu kurang labih ya kalo lah. Kurang labih. Wa qala aidan, berkata pula sidin, rubbama yaf'alul muridu amran. Terkadang melakukan seorang murid amran akan suatu perkara. Yuhmadu alaihi, yang memang terpuji atas itu perkara. Nya manggawi nang bagus. Wala yaqsuduhu, walhal si muridnya kada beniat minta puji. Hatinya ni kadada handak minta, kada. Fayazunnu annahu mukhlisun. Inya menyangka bahwa inya telah ikhlas. Inya merasa sudah ikhlas. Walhal, padahal, annahu mura'in, bahwasanya inya itu masih riya. Kada minta puji, tapi inya disambat riya. Kenapa? Wadzalika, demikian itu, ka'an yuradda masalan, seperti bahwa yarudda lah, yarudda. Yarudda masalan, inya menolak seumpamanya, ma yu'tihi, pemberian orang yang memberi, lahun nasu, oleh manusia. Ta'affufan, sebagai menjaga diri, iffah, kada handak dibari urang, kada handak minta-minta. Wala yaqsuduhu, fayahmaduhun nasu, ternyata memuji akannya oleh manusia. Ala dzalika, atas demikian itu. Nah, ini salahnya di sini. Fayusdiya ila madhihim. Tapi mereka, ia memperhatikan ila madhihim, dengan pujian mereka, mahadangi lawan pujian tadi. Fayarji'a amaluhu, maka kembalilah amalnya ila riya'i, kepada riya. Walau lam yaqsud dzalika awalan, walaupun tidak berniat demikian itu pada awalnya. Kita nih kada minta puji, tetapi ternyata urang mamuji kita hadangi, katuju. Kita nih bujur sudah baca Quran, tuntung baca Quran takumpul kakawanan. Bagus banar kam suara ikam tuh. Mahadangi, memperhatiakan modelnya tah, ya kah? Itu termasuk ja sidin riya, halusnya sidin mengupasakan riya. Ya kah? Mahadangi pujian itu nah termasuk riya, mahadangi. Allahu Akbar. Nah, lah kita lapas daripada riya ini, ngaran gin bagamat batiti, bila tacalubuk baasa pulang, ya lah. Sampai-sampai tuh urang bahari mereka menyatakan dalam sebuah cerita, amal yang diterima itu adalah amal yang terkadang kita kada tahu menahu. Imbah kita gawi lalu dilupakan, itu amal nang diterima. Nya bilanya amal lalu diingatakan, mahadangi pujian, terkadang itu tertolak. Imam Syibli, kenapa jadi sidin dimasukakan ke dalam surga? Ditakuni urang oleh yang bermimpi, "Ma fa'alallahu rabbuk?" Apa nang digawi Tuhan lawan pian? Aku, jar sidin, masuk surga. "Limadza?" Kenapa pian masuk surga? Karena aku menyelamatakan kucing yang kedinginan di bawah jembatan, kuselimuti. Padahal aku kada ingat lagi sidin amalan itu. Ternyata itu nang maulah aku ke surga. Apa jar imam nang lain? Aku masuk surga karena lirukaiatin, karena beberapa rakaatku nang aku lupa lawan rakaat itu, ternyata itu nang beri syafaat ke surga. Nah, mudahan surga kita berataan. Pian maalih papaci di jalanan, lalu imbah itu pian lupaakan kisah itu, terkadang itu nang maulah ke surga. Halus gawiannya, tapi kita kada ingat lagi lawan gawian itu karena kita dasar kada handak minta apa-apa di situ. Lalu dilupaakan, itu nang terkadang nang diterima. Nah, ya kan. Ini nah mengimai baju keluar pada rumah, ini kima ini takinca, tahu takinca lah. Kinca itu apa ya bahasa Indonesia? Hah? Selisih, tasulait. Iya, itu takinca, anu, kada cucuk lan lubangnya. Ke atas kah atau ke bawah kah? Pas sampai ke saruan melihat, astagfirullah, kima takinca. Kada membujuri sidin lawan kima tadi. Kenapa? Amun aku membujuri, jar sidin, berarti aku membujuri ini karena minta puji. Allahu Akbar, halusnya. Jaka kita tuh langsung aja membujuri, gengsi ki mata ginca. Iya kalo lah. Kupiah miring gin bisa membujuri, iya kalo lah. Acil gincu tacurit bisa mencaramin. Ya kalo lah. Cuman mun handak membujuri jua boleh aja, cuman bagusakan niat. Aku membagusakan ini karena maamalakan Nabi itu ketuju nang bagus-bagus. Nah, itu niat pulang. Artinya yang mengaji yang selamat, yang mengaji yang selamat. Bilanya kada mengaji, kada selamat. Salah tarus gawiannya. Makanya lah kalau kita pikir-pikir, kita baamalan itu kenapa jadi amalan guru? Karena kita belajar menghilangakan kisah diri kita. Lebih-lebih misalnya kita maulitan, maulitan kita nang kita bawa qasidahnya, syairnya syair Sekumpul. Nyata sudah dalam bersyair itu nang timbul Sekumpul, nang timbul guru, ya kah? Itu am tu kenapa jadi guru Sekumpul itu beisi nada tersendiri, beisi qasidah sidin nang luar biasa lantunannya, supaya murid sidin ini mudah mempanaakan diri. Baca maulid Sekumpul, tang wasil ja lawan Tuhan, kenapa garang? Guru nang ditimbulakannya lain dirinya lagi. Nah, ya kah? Hebat sidin maulah murid wasil dengan qasidah, dengan puji-pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sekumpul ini kita kada kawa membuang, ya kalo lah. Artinya mudahan kita istiqomah. Nah, itu aja syair-syair Sekumpul, pembawaan-pembawaan Sekumpul, ya kalo. Sarah orang di luar sana kaya apa kah? Yang penting kita kada handak kita nang tampil, itu aja. Kada handak kita nang tampil. Sedikit kali lagi lah. Harinya hujan jua ya Allah. Wa minha, di antaranya lagi riya nang halus, tarkul amali min ajlin nas, meninggalakan baamal karena manusia. Kada hakun baamalan karena manusia. Itu termasuk riya jua. Qala al-Fudail bin Iyad, sebagaimana yang berkata oleh Fudail bin Iyad, tarkul amal min ajlin nas riyaun. Meninggalkan amal karena manusia riya. Wal amal min ajlin nas syirkun. Baamal karena manusia syirik, sangkut jua sakalinya. Wal ikhlasu ay yu'afiyakal haqqu ta'ala minhuma. Orang yang ikhlas bahwa orang itu selamat engkau, menyelamatkan akan engkau oleh Allah Ta'ala, haqqu Allah Ta'ala, minhuma, daripada keduanya. Jadi baamal itu jangan tergantung manusia. Ngalih jua baamal tergantung manusia, ya Allah. Kayapa kita baamal tergantung manusia? Bila handak manggawi ini katuju kada urang. Nah, munnya gawiannya itu tergantung urang katuju atau kada, ya nang tu nang salah bisa tarujuk, nang bujur bisa tabuang. Ya kah? Kenapa? Karena tergantung manusia. Tergantung manusia. Nah, kita, ya kah, belajaran, baca kitab, mujakarahan, kita kada tergantung urang. Yang penting buka kitab, baca kitab, ya kah, belajaran, tuntung, bulikan, ya kah. Nah, kalau pang misalnya urang katuju kada aja, bilanya kita mahadang urang katuju, kada tabaca kita kitab, kada belajaran kita kitab, iya kah? Alhamdulillah, majelis kita lancar aja tiap bulan berjalan. Terima kasih banyak kepada seluruh panitia-panitia, seluruh relawan, kepada tuan rumah jua, ya kah, sahibul majelis, anu, ibu ustazah sekeluarga, ya kah, lawan rombongan maulid. Alhamdulillah, mudahan kita kawa istiqomah berataan. Karena itu tujuan kita daripada menuntut ilmu. Kalau kita menuntut ilmu hanya sekedar, ya kah, tampil-tampilan, baagak-agakan lawan kawan, itu kada mau berhasil. Ujung-ujungnya hanya besosombongan, bekokoyoan, ya kah, betampai-tampaian. Adapun niat kita menuntut ilmu semata-mata kita menjunjung perintah Allah, mehimungi Nabi Muhammad, mehilangakan kejahilan. Kejahilan itu nang kita hilangkan supaya baamal baibadat ini bujur, ya kalo lah, bujur. Sadangnya ya kalo lah, itu gin ya kalo lah. Kalawasan kena bulik pulang ka magriban. Cuman ni malam tahun baru parak ya kalo lah. Itu terserah apa nang handak dikerjakan, yang penting jangan sampai tagawi nang sia-sia, apalagi nang badosa. Ya minimal malam tahun baru itu kada tagawi dosa lah kita ya kalo lah. Mun kawa apalagi bapahala. Bakumpul badalailan, kumpul maulitan, kumpul mujakarahan, nah ya kalo. Atau mun kada kawa jua, nang kada badosa apa, guringan. Ya kalo, guringan. Mun handak bagagawi jua nang kada bapahala guru ai jar, tapi kami handak anu bagawi jua, ya nang mubah-mubah cari, makan-makan, minum-minum, ya nang babakaran tu ya kalo. Bakar aja situ asal jangan bakar rumah kawan ja. Rumah kawan dibakar kada boleh ya kalo lah. Timbul di berita Tanah Laut jar habis sebuah kampung malam tahun baru inya bebakar-bakaran. Ya kalo lah, yang mubah lah, yang mubah. Mun kadada jua lagi guringan aja sudah, ubati CTM dua bungkus mati. Ya kalo lah, jadi minta ampun, minta halal, minta ridha. Kena kita sambung tuh, karena lebih panjang lebar lagi. Nah, beperia aja banyak banar lagi nah. Ya kalo, minha wa minha. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, la illallah, la ilaha